Aku harus selalu siaga saat si kecil sakit. Inovasi terbaru, Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup. Satukan kasih ibu dengan 3T. Tambahkan air matang hingga tanda batas. Tutup rapat botol, lalu kocok, tunggu sejenak. Tambahkan air jika sirup masih di bawah tanda batas. Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup. Pas dan efektif redakan flu dan batuk pada anak. Semakin yakin karena aku satukan kasih ibu. Bodrexin Flu dan Batuk PE Dry Syrup. Inovasi terbaru dari Bodrexin.